kita akan bikin obat batuk dari jeruk wedang atau jeruk buah juga boleh, bisa seadanya ya jeruknya. Prosesnya seperti ini, coba ya kita lihat. Jeruk ini nanti akan dibakar ya, akan dibakar atau dipanggang api, dipakai untuk obat atau terapi batuk pilek. Ini seperti ini, jadi ini tapi sudah jadi ini tadi. Nah ini dipanggang nah seperti ini pokoknya sampai hitam ya, sampai hitam gitu. Sudah hitam dia lah gini, hati-hati ya. Sudah hitam, sudah matikan kompornya, cek. Ini kita ambil, habis itu diiris, nah bukan dicacah, diiris langsung ya. Masih panas ya, masih hangat-hangat. Diiris kemudian disaring, nah disaring semua ya. Jadi dua ini tadi, dua. Karena kecil. Jadi, ya. Modelnya kecil jadi. Kecil-kecil tapi sirupnya sirup peres, sirup wedang. Nah, ini seperti biasa sirup ya. Warnanya agak ke hijau-hijauan. Ya. Warna gosongnya enggak katut itu. Jadi ada gosong-gosong sedikit dari kulitnya tadi yang gosong kan kelihatan itu. Nah, seperti itu, ada yang katut. Ada katut gosong-gosong sedikit. Kasih kecap, kasih kecup secukupnya ya. Jadinya nah ini jadinya obat batuk ini ya, obat batuk tradisional, obat batuk hitam karena kecap. Nah bismillahirrahmanirrahim. Nah minum enggak pakai masker ya. Kalau pakai masker nanti masuk ke masker minumnya ya. Selesai. Nah, sudah selesai. Alhamdulillah, obat batuknya selesai. Obat batuk pilek. Enak rasanya enggak ya? Pahit. Pahit. Kok pahit? Kecapnya pahit ya? Enggak manis ya? Oh jeruknya. Oh kecampuran tadi berarti ireng-irengnya itu.